要听书吗？要听书一下，要听书。 Issa, ma ehmatasin Marsin, et saan keegi teine. Mis su näega on? Mis mu näega peaks siis olema? Mis mu häälega juhtus? Mine vaata peeglisse. Ma ei tohi siis ju enam meeste vetsus käia, kui ma tüdruk olen. Ja kõik hakkavad mind narrima. Ära nuuta. Mul on ju rips me dus peal. Oho. Tere! Tere! Ma peaksin tegelikult poiss olema, aga ma muutusin tüdrukuks. Sellest pole midagi põgeda. Meie eelmises koolis juhtus ka niimoodi, aga tule meie kampa. Okei. Okei, ma sain aru. Mis sulle nalja teeb? Tema välimus. Ära pane pakkumas. Ma lahku. Jätkub.